Vince, pare-pareho laro mo eh. Yan. Bro, tulak mo, kasila. Kasi pasok. Makukuha mo yung mechanics eh. Lalo. Pare, atakan mo nun. Sige. Okay lang. Atakan mo nun. Marvin, atak. Oo. Baba, Marvs. Yan, babaan mo siya. Yan. Dikit. Babaan mo siya, Marv. Yan. Huwag mo hatakin. Huwag mo hatakin. Marv, angat mo. Angat mo, Marv. Tap. Di ba? Angat mo, Marv. Angat mo. Angat mo, yan. Hindi na eh.